Si me preguntan por qué estuve haciendo tantos videos por ahora, porque estuve en la escuela, no fui a muchos lugares y déjenme presentar. Hola amiguitos, ¿cómo están? Soy la cocinita de León y en el día de hoy vamos a estar 24 horas usando la licuadora. Por eso me compré esta linda licuadora que prende, miren. ¿Escuchan? Y acá tenemos las cositas y acá está la ruleta. Empecemos. Bueno, vamos a dar la vuelta. Acá dice frutas, slime, boligoma, ardilla y cinta. Esas son todas las cosas que vamos a usar. Empecemos. Tirar la ruleta. 10. Espera. Ay, corte. Vamos a correr este. Ven a tirar la ruleta. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Frutas. Ahora hay que dar la vuelta y a ver cuál fruta nos va a tocar. Hay verde, amarillo, rosa, arcoíris y brillantina. Ya van a saber si nos toca brillantina. Bueno, empecemos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Verde. Tenemos este y este. Vamos a hacer tateti. Tateti, suerte para ti. Si no es para ti, será para ti. Tateti. La manzana. Ahora vamos a agarrar pero corre. Ahora vamos a agarrar la licuadora. Vamos a hacer así. Vamos a poner la bozara. Ay, como que no entra, ¿no? Ahora batir. Ay, no se bate. Corte. Siquete. Bueno, vamos a tirar de vuelta la ruleta, como que no funciona tanto. Muy grande. Bueno, tiramos la ruleta de vuelta. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Frutal. De vuelta. Dios. Hay que tachar frutas. Porque ya hicimos. Listo. Vamos a hacer la ruleta de vuelta. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Polígoma. Hay que dar vuelta. Que tenemos muchas galletas. Ven acá hay verde, amarillo, rosa, arcoíris y brillantina. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Brillantina. Y acá está la boligoma brillantina. Tiene mucha. Obviamente no vamos a poner así. Vamos a abrir y ponerle boligoma. Vamos a meterla adentro porque mi mamá me va a retar. Bueno, toquemos el botón. ¡A la madre! ¡Sí! Bueno, boligoma eliminada. Ahora hay que tachar. Brillantina. Y boligoma. Bueno. Nos quedan 3 cosas nada más. Tiremos la ruleta.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ¡Cinta! ¡Pup, pup! Cinta. Diez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Amarillo. Obviamente vamos a meter todo el empaque. Poner este y a batir. ¡Listo! Listo. Hay que tachar. Amarillo. Vamos a tachar. Cinta. Solo queda ardilla y slime. No pregunté qué va a ser la ardilla, pero ya van a ver. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Slime. Bueno, vamos a ver de qué color nos va a tocar. Diez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Verde. Acá tenemos el slime. Esa tortuga. Vamos a poner en el cuadro. No, hay que acá abrirlo. Ay, se me cayó. ¡Corte! ¡Corte! Me gustan así cortes. Bueno, acá ya está hirviendo y vamos a coler un poco gelatina, más o menos. No sé si va a girar. No va a girar, creo. Ahí está el slime. Ahora hay que sacarlo. Wow, miren el slime. Está súper chévere. Bueno, vamos a guardar. Ahora hay que taparla. Y ahora hay que tachar. Bueno. Vale, vamos. Tira de vuelta. Solo queda, ahora solo queda ardilla. Ya sabemos que nos va a atacar ardilla, así que hay que dar la vuelta. Y nos queda arcoíris, rosa y brilla y amarillo de vuelta. Acá hay otro amarillo. Bueno. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Amarillo. Este, qué ternura. Miren. Ahora giran sus alas. Titu, titu. Ahora hay que meter la licuadora. Ay, pi, pi, pi. Hay que ponerla. Y tocar. ¡Titu! Ahora ya sé. Tengo una idea. Necesitamos una de estas. Una de este. Y es de slime. ¿Creen que va a girar o no? Díganme en los comentarios. No, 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 no. Se va a explotar. ¡Ah!